Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'du. Em gehşne vêrê gotî el mes'eletu rabi'e mes'ela çarê fi sifetil ezanî dê bi te behsê çewaniya bang danê diketin bangî wel îqametî rasa dê bi te behsê çewaniya qametê jî ketin qametgirtinê mirov di çawa bang de di çawa qametê girîtin. Keyfiyetul ezanî wel îqame çewaniya bang û qameta ve lehuma keyfiyatun gotî hindike bang û qametin hindek çewaniyê tey وردت بها النصوص النبوية حديثت بهاتين يد پیغمبر عليه الصلاة والسلام بفان چوانية تني ومنها ما جاء في حديث أبي محذورة. وتأكشوان شوازت كو بانك بتتدان أو أو هاتت حديث أبو محذوريدا أن النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر خود عليه الصلاة والسلام علمه الأذان. بانك نشاء أبو محذوريدا بنفسه ويبخون شادا. فقال بجاقوت أبو محذوري تقول تدبيجي وقت تفيو بانك داي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. چار جارا دوی پیوهنه بیجی و درسته دوان پیوه تنه هر دو شوانه پیوه بکی و بجی الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. و شوازه هنه و پشنگ ده بجی أشهد أن لا إله إلا الله. و پیغمبری نشا علیه الصلاة والسلام نشا أبو محذوري داتن بجي أشهد أن لا إله إلا الله. أول جر الله أكبر يعني خود ما زنترش همي تشتا أما جي مؤذن أبد بيجيت اتبتن گازیت خلکی ای أو خدان خدان دکانه تو دکان خوب مجیل بزانه الله مزنتره گازیاوی ای اوه تو ناف تجارت خدا أو ای اوه تو ناف زراعت خدا ای اوه تو ناف مال و عیال خدا. بزانه الله مزنتره شوان همی تشتا گازیت که هوا. وهرس أشهد يعني الشهدي دم أن لا إله كتش خديت مستحق عبادتي نينا إلا الله خدي حق نبت الله. أشهد أن لا إله إلا الله. جارد وجدي وبجي وشواز بانجيا. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. الشهدي دمك محمد عليه الصلاة والسلام قاصد خدي. حي على الصلاة حي على الصلاة. هين ورن برف نفيجيفا. حي على الفلاح حي على الفلاح. يعني ورن برف فلاحفا ورن برف سرفرازيفا. الله أكبر الله أكبر. ودرسته هردو كوبي بجيب كي وبيجي الله أكبر الله أكبر. الله شهمي تشتمازن ترى لا إله إلا الله. شو إله المستحق عبادتي نينا أجبلي الله. وأما صفة الإقامة فهي قلت أما نسبة شواني إقامته أو أفهنيه بيجي الله أكبر الله أكبر. دو جارة ادبانجي داما چهار جارة قلت أشهد أن لا إله إلا الله. دو جارة كي بيجي بانجي داما دو جارة قلت أشهد أن محمد رسول الله. دو جارة كي بيجي بانجي ما دو جارة قلت حي على الصلاة. جارة كي حي على الفلاح. جارة كي قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. أفيد دو جارة بيجي وصاب بشكل يعني قد قامت الصلاة. هذا جارك قد قامت الصلاة. هذا دو جار ورمانا في فقرة هني أنكو قد يعني بشك وبجمان قامت الصلاة. هذا نفيش هاتا دست بكرن. الله أكبر الله أكبر. دو جارة لا إله إلا الله. Li hedîsî Enesîn radiyallahu anhu ji ber hedîsa Enesî Xwedê jê razî bîtin. Qale gotî Umira Bilalun yanî emir el Bilalî hate kirin en yeşfi'a el ezane ew tişê bijî en yuşeffi'a el ezane yanî bangî bikete cot cote anku eşhedü en la ilahe illallah eşhedü en la ilahe illallah cotek bes qametê çi و en yutira el iqamete Gotî herasa qametê jî çi lê biketin? Ev kete kete ket. Yani bije eşhedü en la ilahe illallah careke, eşhedü enne Muhammeden Resulullah careke. Gotî illa iqame. Got iqametê nebîtin. İqame behsê qad qameti salat. Tu bije qad qameti salat tu du care bijî. Gotî fetekûnu kelîmatul ezanî merreteyn. Got vêca dê sohbet vî şikilê henê bîtin. Vê bizane. Hindîke peyvêt bangîne dê ducar ducarî êne gotin. Ve kelîmatul îqametî merre merre û kelîme û peyvêt qametê dê êk car êne gotin. Car carek carek. İlla fî qewlihî gotî ev gotina henê têne bît qed qametî sala Fetekûnu merreteyn gotî tu dê du cara bêjî. Lil hedîsil madî ji ber wê hedîsa borî. Fehâzihi sifetul ezani vel îqametil mustehabbe. Gotî aha ev e şêwazê bang û qametê ye yê sunnet. Vî şikilê hene ye. Lienne Bilalen kâne yuezzînu bihî çunkî Bilalî jî vî şêwazê henê bang da. Hadara Wextê li mal we sefera, wextê ku li sefer û geşta, me'a Resûlîllahî sallallahu aleyhi we selleme digel Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam îlâ en mat, heta vêca mirî. Yanî heta Pêxemberê Xwedê jî mirî aleyhî selatu we selam vê şêwazê henê bû. Gotî we în raca'a fil ezanî Ew thenna el-îqamete fela be's. Tercî eve ye got we în reca'a fîl ezanî tercî eve ye tu wextê tu destpêkê dibêjî Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber û tu rastiyayî berê tu bêjî eşhedû en la îlahe illallah eşhedû en la îlahe illallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah eşhedû enne Muhammeden Resulullah berê tu vê bêjî tu dê vê xirê bêjî bes hêdî. Yani tu wasa dibêjî bes te hayî xwe bît. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Careka dibêjî dê zivirî hêl dê bêjî eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. û vî şêwazê henê ev e bijnê tercîh et bangî da gotî çi îşkal tê de nine. An jî ew senna ew senna el îqamete. Yan jî tu qametê senna yanî bike du. Bike du. An ku me got tu dê car car bêje, êk car dê bêje mane qametê bes tu du carê jî bêje gotî temam e fela bes. لأنه من الاختلاف المباح. Çünkü ev şwan tiştê helal e. Wan sifeta jî hatiye gotin. Lewma. Ve yustehabbu en yequle fî ezanî subhî û sinete di bangî spêdê de bêjîtin ba'de heyye alel felah. Piştî ku heyye alel felah got di bangî de piştîngî çunkî bangê spêdê ye bêjin es salatu xeyrun minen newm nivêj bi xêrtir e ji nivistinê merreteyn anku dê çi ketin dê du cara bêjtin. Merreteyn dê du cara bêjtin. لما روى أبو محذورة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له جبروي أبو محذوري فقو هسيكو پیغمبري عليه الصلاة والسلام قلت أبو محذوري إن كان في أذان الصبح قلت أما أجر بانجس بيدبو قلت قلت يعني تدفي بيجي الصلاة خير من النوم. عندي كان بيجا بخير ترى اش نفستي. المسألة الخامسة مسألة بنجي ما يقوله سامع الأذان. گوتی الفيري ما زاني اوه کو ده بانگ داد ده چه بانگ داد ده چه بیشت اوه ده قامت گریتن ده چه بیشتن بس باشه اوه گل بانگید بیت او ده چه بیشت وما يدعو به بعده. و هر وصا کانه پشتی کو جواب بانگید داد ده چه دعا پشتی کد مسألة بابت سرهنده. Yustehabbu limen semi'el ezane, gotî sunet e bo wî yê ku guhilbangî dibîtin, en yeqûle misle ma yeqûlul muezzîn, ew jî wê bibêjîtin ya ku muezzinî gotî. Bangbêjî gotî. Li hedîsî Ebî Seîdîn, ji ber hedîsa Ebû Seîdî, enne Nebîye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberî aleyhî selatu selam gotî, Îza semî'tumun nîdae, Eger hewa gulbangî bû, feqûlû, hîn bibêjin, mîsle mâ yeqûlul muezzîn, wekî wê ya muezzin dibêjit. Ew çi dibêjit tu jî we bêje. Got Allahu Ekber, Allahu Ekber, tu jî bêje Allahu Ekber, Allahu Ekber. Got eşhedû en la îlahe îllallah, tu jî bêje eşhedû en la îlahe îllallah. Îlla gotî cihekî tê nebîtin. Cihekî nav bangî de îlla edatê îstîsnayê ye. Yanî hemî ciha tu dê wekî wî bêjî bes ev vêrê ne. Fil heyaleteyn ew jî et her du heyala de. El heyaleteyn behsê heyale salat û heyale felah. Ev ê hey te lûxetê erebî de hinde ca peyv tête kurtkirin. Peyv yê hey meselen tête kurtkirin. بۆ نمونە هەی ئینگلیزی دەگەڵە جار دەبینی بتەتە یو ئێن یو بتەنێ بەحسی کەلیمەیەکیە کامل نە حرفەکە تەنێ بەس تاس کورتکردنەوەی کەلیمەیە ئێن بەحسی کەلیمە کادیە بەس وەختی تو عربی عربی ژین دەچێت سوای تەی مثلا وەکی ڤێرێ دەبژ الحيعلتين يعني هەردوو حي على الصلاة و حي على الفلاح. ما هي حوقلة يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. ما هي حمدلة يعني الحمد لله. ما هي بسملة يعني بسم الله الرحمن الرحيم كامل. فهي بس شنو بيتن صلوات مروف ولد كته عندك كتاب جلدي في قاعدة صلوات ولد كان. بنو النبي صلعم صلعم تمام صلعم يعني صلى الله على محمد. ميم يعني محمد. غلط ناچه بيت. چونكي صلوات عبادته. صلوات جورك عبادتيه وعبادت بيت بيه وصل به تقوتن وكي بما هاتي وگوهستن وكي پیغمبر نشامد عليه الصلاة والسلام مروف صلوات كامل دبشت. صلى الله عليه وسلم. تمامي تدبشت. كرت كرناين انت نبيسي صاد. انت نبيسي محمد صاد. ني نفتشتن غلط. اجر صلوات ناگهید خدانی. گوتی وجا هما توکی بانگ بیجی بشه. بس حی علا دا نه. بش حی علی الصلاة حی علی الفلاح تو نه بشه. بوده بشه؟ گوت فیشرع درسته لسامع الاذان بو او بانگ گولد بیتن ان يقول او في بيشتن. يعني يا مشروع بوي افيه يا درست. لا حول ولا قوة الا بالله. او يقول حي على الصلاة تو نبج حي على الصلاة بجي لا حول ولا قوة الا بالله. قلت حي على الفلاح نبجي حي على الفلاح بجي لا حول ولا قوة الا بالله. وسبحان الله بجي يعني جملة كدرس جهوي ده هاتي مثلا بوش بيجي لا حول ولا قوة إلا بالله. بوش أشهد أن محمد رسول الله أسنا بيجي لا حول ولا قوة إلا بالله. بوش حي على الصلاة بيجي لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة ما قد معناه يعني ولا نفيجي. تماما؟ ولا نفيجي. وقت تبجي لا حول ولا قوة إلا بالله يعني تبجي اس دي ام تماما. تقول ولا نفيجي تمام اس دي ام. بس وقت از دي نه از بحولت خواتمه و نه از بهزوشیانت خواتمه نه. من چه هزوشیان اگر خود هزی ندادمد يعني وقت بگو بس من نویجی اگر خود هز نداد من از نتادم. لو ما تو دویش هنده بجد بجد اوه خر خوده اوه همین نعمتویه که اس ولی کریم بهم. چونکه گلک های جیه وکیم خدام پینه ناین. بجد اف حول و قوت خود دانه من. لو ما جي قلت تو بجي عقب قول المؤذن. بشتي قلتنا مؤذني حي على الصلاة. وقت يقول حي على الصلاة تو بجي لا حول ولا قوة إلا بالله. وكذا عقب قوله. هرص بشتي قلتنا مؤذني حي على الفلاح. تو بجي لا حول ولا قوة إلا بالله. لحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في ذلك. شبه حديث عمر بن الخطاب خد تعالى جراسي بتن في بوبته هندا. وإذا قال المؤذن قلت أجر بانج بيجي قوتي في صلاة الصبح نفجا سبيددا. قلت الصلاة خير من النوم. نفش خيرتنش نفسني. فإن المستمع قلت أبي جهلت بيتن يقول مثله أما دوكي بش تجد بيجي الصلاة خير من النوم. ولا يسن ذلك عند الإقامة. قلت الوقت إقامة أبشان دهني سنة نينة. يعني تبجي الصلاة خير من النوم أبنينتنا. ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. باشا ما قلت. Te guh li bangî bû mane wekî muezzinî bêje ji bilî heyya ala selah heyya alel felah tu dibêjî la hewle wela quwete illa billah. Piştî te eve xilas kir tu dibêjî selawata de ser pêxemberî aleyhî selat selam. Thumma yequl piştî te selawat dan tu dibêjî Allahümme Allahümme yanî ya Allah ey Xwedayê min. Rabbe yanî ey Xwedanê هذه الدعوة Xwedanê vê dua henê التامة ya vê gaziya henê em bêjîn ya temam والصلاة القائمة Xwedanê vê nivêja henê eva ku dê te kirin ha آت tu bide Muhammeden bide Muhammedî الوسيلة والفضيلة wesîletê bidê û fadîletê bidê. الوسيلة والفضيلة yanî nêzîkî xwe bike والفضيلة qedr û qîmeta tu bide Muhammedî sallallahu aleyhi ve selleme evan tiştê tenê bidê وابعثه وابعثه yanî wî bigehîne meqamen bigehîne pilekê, meqamekî mehmûden, yanî methê wî meqamî têne kirin, methê wê pileyê têne kirin, cihekî gelekî bi qîmet e, ellezî we'edtehu, ew ê te ji van pê day. Te ji van ya pê day ku tu bigehîniyê, ya Rabbî tu wî bigehîne wî meqamî, wê pileyê, wê dereceyê. Îzin eve jî duaya çi ye? Duaya piştî Bangiye Îmamê Buxarî texrîc diketin û ya hat bêjtin piştî her kesekê vê bêjtin piştî bangê. Hellet lehu şefaetî yewmel qiyame. Roja qiyametê şefaeta min dê bo helal bît hema ez ê bo şefaetê kim. Taban meqamen mehmûden li vêrê meqsed vê çi ye şefaet e. Yani wê şefaeta mezin tu bide pêxemberî aleyhî selatû weselam ya ku şiyanê çi pêxembera danîne pêxemberê me tê nebî sallallahu aleyhî weselem.